minu jaoks looduses käies ei ole pilt number üks, et minu jaoks on just oluline see emotsioon, mida ma metsast või looduses saan, looma nägemine, millegi põneva nägemine, et see, kas ma nüüd pilti saan või ei saa, no see on juba teisejärguline, pilt on alati minu jaoks selline boonus asi, muidugi ma soovin pilti, aga kui ma näen, et siit ma head pilti ei saa, siis ma ei hakka nagu seda kehvat pilti tegema ka, et ma jätan pigem selle klõpsu tegemata ja püüan olla vagus lihtsalt jälgida. Ja teine kord on niimoodi, et pilt võib tulla ka sellisest kohast, kus sa vaatad, et valgust ei ole, kõik on võsa, ilusat, puhast pilti ei saa. Avat loodus mängib sellise hetke jätta, et ühel hetkel kõik asjad klapivad ja sa saad tühjast kohast sellise pildi, et vau. Wow. Teine kord on tõesti nii, et kui ma mõnes metsas liigun, näiteks siin ürgmetsas, siis ma tean, et siin on kakkuulisi, ma tean, et siin on värpkak olemas. Ja kui ma ise ei leia, siis vahest ma tõesti kutsun teda. See ei pea olema muidugi üldse kakuline. Ma näiteks, kui ma lähen põdra pulma ja kuulen, et põder rohib kusagil roostikus ja ta välja ei tule, aga ma tahaks seda jubedalt näha. Ja kui ma ei suuda ennast tagasi hoida, siis ma tõesti vastan talle ja kutsun ta välja. Teine kord ta tulebki välja, näitab ennast. Ma saan mõned pildid ära. Loom muidugi on kerget pettunud, näed. Ei olegi teine puksi ja põder siin. Linnuga on samamoodi. Teine kord näiteks värpkakku ma siin vilistasin. Ta võib tulla nähtavale, ta võib tulla uurima, et kes on tema territooriumil. Ja ma saan teda jälgida. Metsas sa oled tegelikult külaline. Kui ma vaatan aega tagasi 15 aastat või ei, suisa 20 aastat, siis noh, metsas ma käituda ei oskanud. Kui ma nägin, et see oli ikka selline kuivand puujändrik, siis mulle poisikesena meeldis seda ikkagi pikali tõugata. Tänase päeval ma seda muidugi ei tee. Et metsas tuleb osata käituda ja liikuda vaikselt. Kui sa liigud vaikselt, siis mets avab ennast, siis sa märkad asju. Ja loodusse ja metsa minnes ei maksa kunagi niimoodi minna, et oh, ma nüüd lähen ja näidake nüüd mulle, et ma tahan nüüd näha ja siin ei toimu midagi ja lähed ära ja oled pahur. Ei, metsa ära mine niimoodi, et ma pean nüüd saama. Mine vaikselt metsa, vaatame, mida mets ja loodus sulle annab ja ma olen jumala kindel, et ta annab. Kui sa istud kasvõi maha, ära mõtle niimoodi, et ma istun nüüd siin ja et midagi ei toimu. Ma istugi siin ja mõtle oma mõtteid ja võib enam kui kindel olla, et hakkab toimuma ja varsti õnnestub midagi näha.